head televaatajad, täna on tähetund Esna külas, kus elab üks tütarraps, kes ühel hetkel otsustas, et tema hakkab kasvatama kitsesid. Läheme ja vaatame, milline tema elu välja näeb. Millega sa täpselt tegeled? Ma elan maal. Ma kasvatan 5 kitse praegu ja olen koolis õpetaja. Praegused 5 kitse mõtsin mais, et teada saada, mis tähendab kitsesid kasvatada ja mis tähendab, et kitsepiimast juustu teha. Millest üldse selline huvi nagu kitsed? Ma arvan, et see on üldiselt üldse, et mida siis maal teha. Et kui tahta maal elada, siis võib käia linna tööle. Aga võiks just kui peada lootma, et keegi loob töökoha kuhugi maale. Aga võib ka ise midagi teha täiesti käsitööliselt. Siin on üks veinisoitud just, mis peab veel laagerduma kitsepiimast tehtud. Palju ja sellise juustu jooks piima läheb vaja? See on 13 litrit piima. Näiteks. Ikka läheb palju, 10 litrit kilo peale. Eks alguses ei tulnud välja ka paljud ja nüüd on vähe seda alles jäänud. Et kõik on broneeritud selles suhtes külakastiks või endale või. Sa oled käinud erinevates mahetaludes vabatahtlikuna tööl. Miks sa seda teinud oled? See on uskumatu kogemus. Et ma olen käinud, kõige ehedamad näited on see, kui ma olin 6 aega selles Austria talus, Alpides, tegin juustu. Ja teine oli, kus ma just tagasi tulin, olin Prantsusmaal kaes kitsekasvatustalus. Et see on selline kogemus, et sa ei saa küll sellest palka, aga sind võetakse ühe pere liikmeks, kes on juba, ja see pere on isemajandav süsteem. Nad oskavad kõiki teha, mida sina tahaksid õppida tegema. Mis asi on selline organisatsioon nagu WUF? WUF on võimalus noorel inimesel ja vanal inimesel minna vabatahtlikuna tööle mahetalusse. WUFil on oma rahvusvaheline kodulehekülg WUF.org ja seal on ära toodud kõik need riigid, kellel on oma riiklik organisatsioon. Näiteks WUF Saksamaa, WUF Prantsusmaa, WUF Hispaania, WUF Portugal, WUF India. Ja siis minna nende koduleheküljele saab teada nende liitumistingimused. Ja see on tõesti üle maailma. See on igal pool. Ja see on väga erinevad projektid. Hobused, savi ehitus, jurtad, mida iganes. Mida keda miski võitab. Seal on biodünaamilised külad, permakultuuri, sünnikohad. Seal on kõik, mida kedagi vähegi võitab. Mis sa mõelnud oled, kui kaugele selle nagu nii-öelda oma projektiga nagu minna tahad, et kui palju võiks üks päev sul kitsesi näiteks olla? Siin võiks ikka teha oma meierei kunagi, niimoodi, et ise maanduda ennast ära sellega. Et ollagi nii palju kitsesid, et võikski iga päev teha juustu ja elada sellest, et võikski olla kodus kogu aeg ja tegeleda sellega. Ja leib on ka väga hea. Hakkame kitse kasvatama ausalt.